KCP MC progressive ki maikai degi octave nupi nupa kayabu warak pagi thaudang lepalaitana sethakhre asiga mari leinana ngasigi thaudok amada atopa nupagi nupi wa loisinidribi mau halakpi single loina duna masagi imung manungda silent killer oiramba nupa ama KCP MC progressive na wakal tahankri Hariba mioi asi tomba kawi asengba maming di nate nupa asigi ahanba nupi thiduna macha ama leire adubu magi nupi ahan adu kaina khibagi maramna nupa na nupi koi nupi na nupa koi haibagi wahodani nupi ahan kaina khraba matungda atopa mau ama amuk lauduna macha ama poklami Anisuba nupi asiga su amu makubok manemboka mot chanade haiduna anisubi nupi asina tomba asengba maming nataba asiga kainabagi lekai imung manungi ahal laman khangna wa loinabagi se painaduna nupi asina izzat dabi oina 50,000 sel oina pinaba hairakpadagi nupana 30,000 tamak piduna divorce tawkhre ahanba nupigi machadune anisuba nupidugi machadune Macha animak tomba asengba maming nataba asina yoklami adudagi tombana nupa mapuroibaga kaina dribi mau halakpi amaga aronba mari thamduna khangnarami aduga amuk tombagi hanagi nupi ani subi nupi kaina khrabi nupi adu tombagi ipa imanasu masa mamabu gyan tana leiredi haiduna punna hingminnabada yaduna leire aduga amuk tombaga ani subi nupi asiga amuk khanaduna nupi asi mapamda leiduna KCP MC progressive ta wakalakibani wakat asigi matangda thigatlaba matungda tombana aronba mari thamlamlibi mau halakpi asisu party na kaukhatkhre wangpong chatharba matungda party na makoi ahum asibu ipa ima haiba awangwa mingthol asibu khongoinabada nupi oiribi masamaki ikai khumnaba masana masabu lekha tana singthajaduna khunairolda achauba singchep tharakli masida sunatana pikliba makoina poksaba masa taibang pan karino masang munna khangdriba isa singda ima ipa watpagi chaitheng polum punbiri masigi damak nupi animak sai thaduna punsigi lambida makha tana khunairol singna danaba sairak party na pikre nupa yauna leibak miyamna su khunairol kannabagi paikhalakpa thabak thoram singda ahenba mijeng sangba mathau tare mama mapa amagi thodang masak munna khangminna si haiba wafam su party na miyamna ningsinglakli Hogol.